Asiniro hamadi hamu dohot dame na siang debata amata dohot siang anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu salukna huria na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masyak kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tuminggon ima tuminggu papituhon dung trinitatis. Di baheni lo samu mahami lama maretahun hatanya di bata tu tonga-tongata marite akun YouTube Bagasta Manalur Majuk channel. Atong taparadema roha dohot pikirata tarumu bibilta lama nangihon hatanya di bata naga beturpu jamita tu minggu tanggal 12 Juli 2020 sada ima di minggu papituhon dung trinitatis. Hatanya di bata jenet siang surat ni apostel Paulus tuhuria Efesus biduna paduahon Efesus bidu 2 ayat 10 sada saharo di ayat 22. Songonon maha tani Jahubah hujahawon ma dihita saluhukna. Di baheni hamu sipilibi guhian natargoar na so parsunaton digoar akan nasomal didok parsunaton na pinato panitangan disibuki ingot hamu ma. Dang parjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaon Israel do hamu jaladang taruli di akka parpadanan baga-baga suada sihirimon jala suada di bata di hamu di tanoon alayang gonwai di bagasan Kristus Yesus do hamu jala dau pe hamu na jolo gabe di pajonok mudar ni Kristus do hamu nuai ay ibana do pardamiata dung di pasada na duai jala ditaktangi dorpi parvalangani ima hamu suoni ay di bagasan daging nado di luha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditoppa di bagasa dirina na duai gabesada jolma na baru pajongjong dami jala di padenggat do na duai di bagasa daging nasasada itu di bata binahen ni silangi ay di sido di pusa ibana hamu suoni dungi Roma ibana mamaritahod dame di hamu akka na daw dame nang di akka na donok ay marhite ibana adong dodalan manopot amai dihita na dua ragami di bagasan sadatodi asa dada be akka paisolat manang pangisuaham akka dongan saharajaon rappon akka nabadia do jala dongan sabagas ni di bata ay di pauliuli do hamu di atas ojahan ni akka apostel dohot panuriram Kristus Yesus sendiri do batu parsuhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam gada gabe joro na badia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuli gabe parmianan ni di bata di bagasan todii ido yang go sahat ni hata ni di bata hurian itu hata sudah do halak makalomohon hasadaun itonga-tonga ni parmuluan na mungkin hasadaon itonga-tonga ni parsaora di huta manang hasadaon itonga-tonga ni parsaoran di tonga-tonga ni huria tarlumubi tahe hasadaon parsaoran itonga-tonga namar keluarga alai ternyata dang hal namura lau pajongjong hasadao bukan sesuatu hal yang mudah untuk menciptakan kesatuan di tengah-tengah rumah tangga, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah gereja, bahkan di tengah-tengah lingkungan masyarakat. Hurian itu hatta adong sada parangi nabui gabe pangabati nagabui bui paholang hasadaon itong-atong ni parnguluata. Sikap eksklusivisme ima natarida jala tubuh baik secara personal manang komunal o mana jujut boy gabi pangabat itonga-tonga talau pajongjong hasadaon nau bidang ima parange manang sikap eksklusivisme dia mai ima sada parange na menganggap dirina manang kelompokna nau sitong menganggap dirina manang kelompokna na paling benar siang halak na asing jala mauldo tarjalo di halak naung mangulu di bagasan sikap eksklusivisme mauldo on majalo akka perbedaan mauldo on majalo akka keberagaman. Jadi dohonon hurian itu hatta
Sopi do pamikirion ni halak na manganut manang mangulu di bagasan sikap manang parangi eksklusivisme. Na menganggap wala dirinya do nang sitong, menganggap dirinya paling benar, dirinya paling hebat. Bahkan yang lebih berbahaya, menganggap orang lain lebih rendah daripada dirinya. Menganggap orang lain tidak ada apa-apanya dibandingkan dirinya sendiri. Huria itu hata idona masa itonga-tonga ni huria Efesus diturputa di mingguan. Dia mai ima akahalak Jahudi naung mangihuton Kristus manang naung persea tu Kristus dohot halak non Jahudi manang dohoron dison aka halak Junani manang Helenis naung persea tu Kristus. Rak persea do nasida tu Kristus, rak mangitun Kristus do nasida, rak martangiang do nasida di bagas joro, rak marsaor do nasida di bagas joro. Alai dangadong jupang hasadaon di nasida. Maol do nasida mulur pani dia kapar sauran, dang jupang nasida dia kapar sauran. Taringok tu budaya nasida ganup marsanya sada. Dohonon songon hatani alak Batak, patapa-tapa hudul, pulik-pulik, padohan. O mana tarida? Sia tonga-tonga ni huria Efesus diturpukon. Huria Efesus dada holan sada suku namarikan di si alai budang sian akasuku alai no balga boy dohonon songon halak Yahudi dohot halak non Yahudi manang Junani. Memang songon ruas bona do halak Yahudi di Efesus. Imaka si Apolos si Priscilla. Rupani molo tajaha di ulaun apostel di Dusa Pulusia. Halak Yahudi do boy dohonon ruas bona di Efesus. Alai ala nilam torok aka halak Junani manang non Yahudi na persea tu Kristus gabi gumudang do aka halak non Yahudi manang Junani nagabi mangingani huta Efesus. Taboto do molo halak Junani manang Helenis terkenal siang hapistaranna na pinasani di mata tu nasida. Totu idobain diturpukon dipaingot si Paulus na duwe ima halak Yahudi do talak Junani manang non Yahudi. Na parjolo di do tua ka halak non Yahudi didok si Paulus dipaigot nasida asotong nasida unang hera madok diri na sitong no kebat no jago didok si Paulus dibahini hamu si pilih biguyan na targoar na so parsunaton jala digorakan na somal didok parsunaton na pinatu panitangan di sibu jala dipaigot si Paulus dang parjabar di Kristus hamu ujui di balian ni Rajaun Israel tu hamu jaladang tarhuli dia kapar padanan baga-baga jala no posisi paingot ni Paulus tidok soada si hirimun jala soada di bata di hamu di tanah on ujui lah di paingot si Paulus manasida lah mangapoi nasida alai duai di bagasan Kristus Yesus tu hamu jala daupi hamu na juru gabe di pajono udar ni Kristusido hamu muai. Dang holan tu halak non Yahudi manang tu halak Junani dipaingot si Paulus dohok do dipaingot aka halak Yahudi. Ima di ayat 15 didok si Paulus ay di bagasan daging nado di loha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditoppa di bagasa dirina na dua iga bisa da jolma na baru pajongjong dan saya di hati dakon ala Yahudi ala si ulapati do nasida hape dang boy patiki mabuan nasida tuhaluau ale nasa naman jakon na porsia tu Kristus ido na parjabar di haluau hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus garup nasida Kristen Yahudi mana Kristen non Yahudi mengklaim nasida do na dominggan itu ngatongan ni ngoluna nang itu ngatongan ni
Mana menganggap diri na mujonok tu di bata, na solhot tu di bata. Idu naking na ngeri dohonon di parsaoran na sida, rap Kristen, rap sinuton Kristus sudah sida, rap marsaor do na sida di bagas joro. Alai marasing-asing do anggorohana. Jalabu dohonon masih hosoma. Udah itu hata ido ubain na ditongos Apostel Paulus suratna tu huria episode lau paingoton lau mangopoi huria na adong di Efesus taringa tu hadirion nasida adorang so si uton Kristus nasida asasi ani aha dihasiholi si Paulus aso boy jupang mula rohana sida gabi boy masih pajaloan dia ke perbedaan boy masih jakodan nasida di bagasan Kristus odona perlu hasadaon nan diigil ni Apostel Paulus ima asa boy jupang hasadaon dihuriai tarumubi turpukon Yahudi do non Yahudi jupang hasadaon nama rojahan tu Kristus udah itu hata mula makatai hita tu hasadaon adong do hasadaon ima naso obar tulomo ni rohani di baka manang hasadaon na semu manang hasadaon na boy dohonon samak-samak panamak-namak ibana alana naing sitogu honon diturpukot tu hita asa naing hita pajong-jong hasadaon na obar tulomo ni rohani di baka hasadaon na marojahan tu Kristus Yesus molo hasadaon na semu manang namudo honon sama-sama panamak-namak ibana boy do honon sama idaw do si sada ulaon sian luar hape ala narong do akaganap kepentingan na ubahain boy idaon say kira na sada lapatan na sama no boy do itong atong ni mulut taon sonari ita maralo tu dongat alai sugut haduan boiru gabi marsada gabi mardongan ala dia dong kepentingan na naing siguro tol disi hasadaon na sisongonon dang mabuan haulio hasadaon na songonon dang boy mabuan hay baru itongatongan ni parsaoran terlumubi itongatongan ni huria hasadaon na holan na marpabuat alani adong kepentingan taingok mas dang tu mabuan hadameon itongatongan ni parsaorani itongatongan ni punguani hurian itu hata saliling hadirion manang kelompok holan pajuluhun kepentingan na mauldo jupang hasadaon. Selama kita hanya mementingkan diri kita sendiri, selama kita menganggap diri kita paling benar, ingatlah tidak akan pernah kita menemukan kesatuan di dalam kehidupan kita. Dan boy jupak kita asa daun itong-itongan mulut tahu. Jojo masa nang itong-itongan di mulut ta. Saya tapake hatakku mania. Pikiranku mania. Saya tatekat ton asa pikirat taina sao, saya tatekat ton asa hatat taina sao, saya tatekat ton asa rohat taina sao. Dia kata yota. Mungkin itong-atongan ni keluarga, mungkin itong-atongan ni perkara juata, mungkin itong-atongan ni huriai. Nasa napapakehu hataku, pikiranku, rohaku, taingok makamang do akainan remaja do na boso, dang jupang disita. Hasadaw molo tapake hu dinasa hata dinasa pagkatayo urian itu hata saleleng taanggap dirita nausitong jaladang bui tajalo dia ke perbedaan siang akadongata udang tahirim jupak kita hasadaw apalagi hadamai itong-atongan ngulut tamanang parsa orata. Kemudian itu hata moliati madokonon alani Kristus gabi bui rap hudul nabiro nabotar jika jang igu natibu napedek namokmok
na kurus, na mora, do na pogus, boy rap hudul di bagasan huriyay. Huriyan itu hatta. Mau liati madohonon tutu hatta Jesus Kristus na umati humoko pita. Alamarhiti hama matena, gabi mabuwak kita tu hasadaon. Gabi mabuwak kita tu sada pangatusion. Nasa kakbona do hita dohot Kristus. Hita songon ruas ni Huria. Ido dohonon pamatan ni Kristus. Di pasada Kristus hita marhiti hama matena. Di pasada hita sian sudi akan ragam latar belakang perekonomian keluarga. Di pasada hita di bagasan huriyai. Ido bayan iko dohonot tado tong-tongan huriyai mulununga bongo di bagas jorohi. Narap sahudulan do hita di hadapan di Tuhani. Rap dos do hita di hadapan di Tuhani. Molo nunga rap hudul hita di bagasan huriyai. Di bahini ma huria ni Tuhata. Mahiti turpukon dito kumahita. Asa tatanggal koma, tabolok koma, roha egois, nasay holan mementingkan akka hatatta pikirata rohatta, nasay holan pajuluhon akka pikirata hatatta rohatta, itu ngatongan ni akka pakatayon, dito ngatongan ni keluarga di hurian ang ni akka parsawarata. Asa siyanima, nasa halak, na jumolo olo, patutoro diri na nang piadong di ibana nasahalak na buhay manaluhon rohana na adong di pikiran na asa jupang ma hadamion ito nga tonga ni parsaoran jupang mahasadaon ito nga tonga ni parsaoran ito nga di bagas keluarga ito nga tonga ni huria nang diaka parkarejuanta asa ido na taigil di ngulun taon hasadaon di bagasan Tuhani. Dada hasadaon alani kepentingan. Dada hasadaon ala adong nani igil. Alain naing maju pang dihita. Hasadaon nama rojahan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Amin. Tuhata mama masu-masu jala margubiho kita saluhur.